โอเคโอเคสวัสดีทุกท่านเนี่ยสวัสดีมาคอมมานด์ชาแนลเซิงเกมมิ่งจะไปต่อที่ไงในเกมยังบัวตะลับวิ่งอยู่มวยนึงจีเอออนไลน์ในขนม DLC Grand Theft Auto Online The Chop Shop ในขนมเอพิโซดนี้ยังนั่งทัวร์การเตอร์พลอนลานประต่อเตี้ยเอพิโซดมุนยังพลอนลานในกรุ๊ปตมรงแต่มาดองตั้งไปในขนมสตาร์ลุยลานกราวบาดสมดลุยลานทลายยิงเกมพอดในเรือพบโลกอ่ะเลยเจนพลอนมาตมรงเดี๋ยวได้อย่างนี้เจนพลอนลานแบบมาตมรงเดี๋ยวได้ให้จะเมื่อจังนั่งท่าตาเวียเตอร์ลุยลานเตอร์ลุยดาวไปที่หน้าเตี้ยไทยเยอะเตอร์ลุยในกระไรหน้าเตี้ยอย่างนี้ได้คือยม โยลานโอจีแต่ไม่ร้องจีเอออนไลน์เมียนยุ้ยคือเมียนชมูทาโปรแกรนทีทเวนทีลานนี่คือจีเอลานจำนวนมุนได้เลื่อนให้สะอาดเหมือนเต้นให้ก่อจีลานได้ทลายจิงเกได้ในขนมจีเอจำนวนมุนนะลานนี่คือโยลำนวนตามลานเหมือนเต้นแต่เมียนชมูทา McLaren P1 ได้จีลานมวยยมแต่ลานด้วยคืนนี้แต่ลานให้โจจัดด้วยคืนนี้ไอจีบเซ็กคือสไลน์ลาน โอเคจังอะไรยังมาดอซาวิจาจะให้ยังหนึ่งทัวร์การเช็คเมื่อท่าตาสไงนี่ยังหนึ่งพลันลานอะไรเกย์ไงนี่ลานเดี๋ยวยังถอยพลันคือมีชมูท่า Bravado Buffalo EVX ให้ลานมวยนี้ได้คือโยลำหนอมตามลานเหมือนเต้นแต่มีชมูท่าดอชชาร์เชอร์เดโตนาเอสออทีให้ออนใหญ่เลนเต้ลานนี่คือยังหนึ่งเถิดตัดลุยในเรือกับปัลจังสหายเหมือนเต้นแบบสารนี่คือยังตัดลุยลานในเรือกับปัลมาดองให้สำหรับการเงี้ยบอกยังไม่คือท่าคือยังมีโหลตัดดอกใบให้แพลนนิ่งเวิร์กบอกยังคือมีจำนวนปีให้จะตัวเต้คือยังตายแต่ทัวร์ ทำมุนมุนหนึ่งยังแต่ทัวร์แพลนนิ่งเวิร์กโอเคจังนี่คือจะท่าตีมวยได้ยังหนึ่งถอยเมากระปงพายระบอบลอสแอนเจลส์หายยังมาลุยตุกมูลหลายได้ยังมาลุยตุกคือได้ซาแต่ยังถอยการตุกนั่งจีตะโหกับปลาแล้วไปลุยลาน เป็นสำหรับปวดได้บานไปให้มาขับลูกเฮ้ยยังจับดามโยลานให้ประตอบเมาส์ยังเจริญตุกมวยนั่นเลยยังเป็นจัด ไอ้จังดอมเมนไอ้บ่บ้าเต้คือขอนเดียวตุกนั้งโยเตอร์สาวิทยาคือรูจิตสายเดซา ยังอะไรตกในแขกบ้านในปอดได้เป็นยาวเวงจังยังเถิดตกในขนมแคลงบ่อยยังไอ้ยังโจมมาดอท่าตีปีได้เจอท่าได้ยังเถิดเติมหมดสมบทไฮจีจีมดาวโหนเฟลี่ ยี่รมตัวคือมันลุยเฟลแกนพอตั้งอ้อนี่ช่างอ้อนทำไม่บันยืนเถิดกาตูยืนเถิดกาเฟลแกนจังตั้งอ้อนี่เมื่อดอจอบตัวคือตั้งอ้อนี่หนังดังไอ้ท่าตาระบอกได้ยืนเถิดโยปีขนมท่ามวยมวยนั่งเกยโยตัวปลาระเบียบไม่จังตั้งอ้อนี่หนังดังยมกอดตอนดังในท่าให้ได้บันจีในขนม robbery นี่เกยเถิดกาเฟลจังยืนจับมือตั้งอ้อนี่ จังท่านี้ดูจีคเมนส์ไอปะบะเต้กรอนได้ยังมาลุยโยเฟลลูส the cup and then ยังโยเฟลนั่งเตอร์ซาวิญญาณบ่อยยังวินเตอร์คือรู้จักการสลัด
hay là dương châu mà đó tha trong cầu cái cứ chỉ tha tí bấy tha ní á nhom chi tăng về nông cồng lộ mà đó chi cồng chẳng ngại chất đắp cái lộ nhom vậy mà anh ta sao nè hồ nực cần nực khơi ha lữ bà trăm thứ ấy chi thật lan mà do tàu bạn ấy dương từ tia bình tập bên đằng ba này ấy xúc chất do cho nãy pe ở dương chi lan du chiên à action để dương lên được nông khỏe chẳng ngại lữ ní cứ dương mà hộ bộ khách thơ rồi co để cặp cặp đấy đây là bọn nó đôi nhom phải kia dương chẳng tha tại nông robbery cái ở dương mà lúc là bọn nó đang tập miên bị dạo cho nên nông set up trong khỏi chẳng chạm khi mưa tặng ngọt nên tha ta kì vô để cặp cặp đấy kì vô thuê kì à lữ nhom mà lui sân hay dương vô à nắng từ tia bình thế chắc là dương mà đo planning work hay planning work và dương cơm miên chấm nguồn phí tôi lấy gì chúng thừa nãy muốn nữa sabotage and the sky and sky leaf cho dương miên phí này dương thời lùi cái tôm mũi hay chấm mũi năng từ công tích nhôm cái thang nhôm tay công tích muốn yeah of course uma đọc mui cái lầu hay mọi nhôm chi lan tử Jesus Christ. Nhóm dạy mẹ nhóm sơ chi là bỏ hoa hào trong chi làng. Chẳng dân tư này kì dân tư cũng tích file permission bẻ phôn cho mùi nâng ca thua đồng nào tư ship á. Dương dạy mẹ dù đạp là biệt tháp bê khá. Phụ nâng viên miên ong cập hiệp ca phía cặp bào nâng kì thở trên châu cặp bào nâng á. Hay dân thở tư cũng tích file nâng đầm bay cùng bài ca bị hiệp phụ nâng ở đây phụ nâng viên màu chip năng này. Hay tập mất tiết cứ dương năng từ lui ở bản lui outfit lui ấy đầm bay dương tục đi sky đầm bay châu từ can ti tăng ship mùi nắng nhóm mẹ là rắm nè nhóm mẹ là rắm thà đi DLC để shop này cứ vừa thời cho nón chương đại mai dương đã buộc mai dương đại cho nón chương ở game nó cứ trao lụi làn hay à lời nó cứ gặp bông tai lụi làn bèn DLC để shop này cứ DLC lụi làn vậy từ nhưng mà đang thà DLC cái cao o thế hay dương lên mà đo thầm đi đôi chỉ pram pa đấy I guess pram pa đấy rồi DLC cái đôi chỉ tẻ lẹ mau ban chờ mình đến chắc là lộng pe để gặp bông chi lan đi và xin chỉ từng học nha tôi ban subscribe để cùng lịch chui subscribe mình đã mua phong làm bay lịch thực chất đó không nhom bạn vô video xem xem giết mình tha tăng video chi để rồi cùng video game xem nhà đang stream cho mà không channel đi rồi cùng video game làm biên sắp hai đôi chỉ Minecraft đôi chỉ ấy ní yeah chui subscribe và hit a like button yeah ở cùng clan mình đến hay và xin chỉ học nha trong donate ai thua ca donate ban ai check mơ link description là hàng cái đó của dương miền link e bể nhóm nhạc miền tận nơi không chi tại đây tại nơi hàng cái reality I'm broke as fuck. Rồi thà nâng mệt dương ai nhưng mà trong list ngặt ngắt bàn. Chơi, you are alert officer. Mấy bà alert. Còn tương thư ơi ổng, banh sẽ ngăn tốt nữa. Rị banh ban à. Thắm phút á, bà tụ bây chỉ nhóm ọt alert rồi. Bên tay nó bị nhóm đa cắt camera đi với công ta alert đi. Nhưng vậy mình bỏ camera vì đã trong direct view mọi người những banh cũng tẹt cao được nè. Thì là dương mò gặp tích ti tăng nắng. Tại môn là dương gặp tích dương hẹt mơ để ta bẻ với mùi.
Dương dương thử bỏ cái tí bóm từ tam tí tăng để cái bắn đá thế thà nắng tội nắng nắng đôi chị mẹ bỏ giống ấy đôi chị dương đào từ chất bắn đai à đào từ chất bắn đá sau này nhóm bỏ sticky bóm ừ thấy sticky bóm nhưng là bất nan đấy sơi hộ outfit lifeguard I guess nụ ảo à cái chọc lương nâng ấy nâng ấy bụp lật ra cầu. Ôi vừa dương chi đập cái lỗ tới tia với nha ta sao chơi mà ghẻ mươi sao ghẻ man mà đó tí tăng ấy là lằng đối ạch là lằng hay là lằng cổ mà là nó yeah planning work tí muối bạn mình cho vào lời dân cho tất cả planning work tí phí phí đi đi bẹp con cho muối nâng cái tô muối tôi có gà sky lift phụ cái tô muối đại dân ai tu công tên ở bàn á là lời dân gọi dân chỉ buôn cái lỗ đây đi đấy game đó là cái là lằng là lằng mọt cái tâm ấy là nè I am alright. Mà đó lên. Cứ dương màu đấy, cứ dương màu và tiền thì hiến là nhóm. Trời. Làm cái bay dương màu rồi mình. Ồ. U. U vậy tha lan à. Thì team play đi về để cái chi cắt tới với nhiều vì hợp. U nó có tôm mũi nữa rồi. Ôi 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 tròn ôm mai cái đằng trong giày men mà sao chi kuruma mà lỗ nè giày men chi kuruma mà em nè clear clear off clear ban chờ dần hai trăm trăm tỷ yolan ấy trăm tỷ yolan tôi mới nâng chờ nè u anh ngồi trời take out Mary Vader cái kia dân take out chăm tịt, ôi chiển đi mày, ô lên giang mỏng, ô mai lên giang mỏng, để cái quậy, ư, anh tham ăn mày, banh banh tung ngon luôn này, tua chuột chứ, ui, chăm tịt, you fucking kidding me. Vô lè, mấy bạn thấy spawn nhóm nơi khả là bó nha. Trời ơi, trời ơi. How am I gonna do? What am I gonna do right now? Trời ơi, nhóm hột tư, nhóm hột trà cả lại đây. Nhóm cua hột nóng việc tơ ban đi. Khôi, oh shit man. What am I gonna do? Vậy tha việc ai dương sầm mẹ chăm tịch ban qua đi dần, ta lẹ qua đi sao dần. Ngọt đấy. Thì thay nhóm take down mà giờ bà phụ nóng mau là hôn nè. Hinh nè, áo thông nè. Trăm tịch. Trời đó. Ní cứ chỉ mission mới để nhóm cái tay nhóm ngang cái lăng này nè. Nhóm ở đây chụp bà tia đi. Trăm tịch.
lời nhóm mắt qua quả bài này nhóm thơm bệnh nhóm hột tơ hồ còn nóng cập lương nhóm ai tập ban thôi nè nhóm họ chưa tháp bây là nhóm ban chứ nhóm hòa cặp nhóm hòa cặp tôm hồi nó khơi chừng nó xì ảnh mùi thôi ta chi chi ta ok nhóm vô group vàng Furman Furman ngon nữ hả à, tiếp mà ta trăng phở gặp lương OP ấy ta ni hồ hưởng hồ hưởng nè hồ hưởng nè ta trăng phở ơi ta trăng phở mà anh đi ta trăng phở mà anh đi hồ hưởng nè ha phở OP gặp phở gặp lương OP và tập bài liền đi vô lễ mà vậy ba nữ mau tiết mến ui ti bổng phốt anh ơi rồi ti bổng phốt rồi là lớn ngọc thôi ma lấy ngói mền anh là người nâng à trời ơi ôi game ôi fucking game ôi chưa khua anh hát vô lê lên sao man tao là mẹ đó nhóm wipe từ là session thôi mày chẳng ngày ra mà anh lang phó rồi nữa ai mà ngon hoặc ai đập bên ngon tới à tao mỗi những cái thứ lẹ máu bây giờ tinh tiết lo mình tên ó thì chẳng cô đai bỏ nhóm nhóm trong check mưa sân thật tao nhóm miền lan ấy để ai ca pia bị phụ năng bàn là phụ bê tư military nâng cứ cái đám tâm nhóm bóng tích tích nâng không ở mission kia đau dương kia đau dương dò năng lê nhờ nhóm một đấng ấy mới chạy ra đây dân còn tao bây giờ nhóm dò này tư hơi ở miền hướng ngay ná ở trên nhà phụ năng này ba nhà choi mai mà ô ba nhà à nó ngay kiểu dừng take out tại đây ta chẳng nói sủa luôn rồi nhật ban nhớ ban đấy tại gọi dừng người là lượt ban thọ ban phú mà viên ông viên mau lên viên mau chết chết dừng về rồi búa ban trong cả tông bội trong tu thôi ma ra lời thế hả chom radar vô máu này à thông máu ấy à thông nó tay kê hả à thông nó tay kê tí kìa thông nó à thông nó tay kê hả à thông nó tay kê thật mình cả lỗ luôn biết chom à ê lươn chừng muốn rồi ha chừng muốn hay nhóm clear tập bộ kẻ ni tích tứ chừng mau hủ chơi at least vì còn ba chừng mình nhóm cua manage request máy vi hay call back có mọi dạng à phụ phần lý năng vi vô tập đạn nơi compound thiết đi lan dân ba nó họ tiệt leave the area tourismo air
lan này cứ chỉ lan OG đấy. Lan này OG mình tên cho người ta lan này cứ vừa đó thật tha Rockstar got free out mà khúc khí này để mình chỉ để online cứ free out mà lan này vui lan tăng cho nó chỉ để trên đồ bổ này thế nhưng sẽ lãnh lan không mình sẽ lãnh mình sẽ lãnh lan này cho làm sẽ lãnh sẽ lấy lan rùa mong start the robbery. Okay, this is it. Everything's in place. You ready to go full pirate mode? Ooh, okay. Chân dân disguise. Yeah, anh đi đuôi live guard chứ. Đây mình live guard đây nè. Chẳng nhóm kịch hai và hai chị dân thời chi tục là dân bàn lụi màu nắng. Dạ yeah. Tục là dân bàn lụi màu dân thời chi tử. Chị hai cái này cái Coast Guard. Chẳng nhóm thời chi tục nắng tư nụ tu của này nó đi khơi nhất. Khơi nhóm màu tục rồi nụ. Chẳng nhóm thời chi tư tục nắng. Tập bất kê mẹn hai tục cái hai cặp pal. Thôi mà chi mẹn tên là lọc phân phân đi ấy á. Tờ thì lạc ua ra. Trời trời cái lại này cái mọn dương mà cái lại này cái chân là dương chi mùi mùi thật lụi la ngay thật ồ đi dương lụi la ngay ta bất cái lại này dương chân lên ngặt ngặt cả ban chân lên lẹ cả nặng lăng giờ hai đứa nè ha thao vô món của bán à. Ok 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 chứ mà sân chỉ nhóm ọt bánh tế phụ nóng của ọt là lờ đi trời mấy bà lợt mấy bà lợt mai cái tôi mùi mau tao nhưng mà nơi mà lại vậy nhưng em thấy châu tới cái nồng nắng ấy nhưng em thấy châu là nồng nắng ấy nhằm tịch hộp lời châu xin chẳng this one à nhưng cái tháp hai chị dân thời xây hộp khí automo code ok terminal code and then cái tô mũi mày vấn nạn này kì nhóm thiệm luôn là hơi đấy nhóm thời trên tập cắt container nó mà đo mùi tiệt ở lấy nhóm tập lẹ cái tô mũi chào dẫn tham hiệp bởi nhóm tịch ba nhà ô nó mùi chào đây rồi mày container mui mui xuống nơi lửa à thì cắt đó chứ à nắng mà xong bỏ à ừ, mẹ nó anh đi khám mì khó ư bố rồi ồ à, ồ à, mỏ bạch ok cắt anh đi mui tiết mà xong mà nắng mà tao chơi nơi nhẹ nhảy u oh, that's cool. Okay, nhóm hộ khơi lan nâng ấy. Mai tập pi á nè. Tập pi container ấy nè. Okay, nhóm thử signal. Clear. Ờ. Oh. Okay.
Ú nè. Trong ca nghe dân mà tui lan đang tới. Ok, protect the sky leaf. Ok, nhóm thầy protect tiết. Nhóm mẹ là mission này cứ chỉ mission mới để mà ha với tình yêu mình tên. Nóng mà chẳng nào mission thằng con này nhóm thuộc lý. Trời. Ê. Tôi mồi bao dư tiết để xa. Vì thương ngôn rồi. Hay là cái mộng stui tên này cái bộ mình ta lẽ nó lừa play mà hay mà nó giống chi màu. Hay cái mộng stui tên này cái nó. Cái mộng stui tư ti tăng và chọp mô được mình. Tên đi mẹ làm ta bộ rinh cho em à ơ à. Thôi mà à. Ôi chi cái tôm quậy ca pi vậy nè. Ê là nga bao gì mẹ nè. Cái tôm quậy chụp ấy. Chúng có tháp và hai chị viết trong cho nó nắng. Yes. Bà tam nhóm đấng lan đấy cứ mình mẹ lan phở mà sân đấy cứ phở mà sân đấy tại phở mà sân thơm mô vậy đó cứ lan là kia sân này bì tập bì môn lao ấy nè nhóm cất tha lan là kia sân này cứ chỉ lan mùi đại ọt bà giáo khăn mình tên rồi xa hai đây bàn thử chân này phương mặt bạc mà sạc thơm lan đang đại dân miên sang ai chạc ban hay bóng chạc sang để chăm bài tập mà sạc thơm mô đấy và tới nơi bê đề dù dù tất bản đăng tham bì phục luộc dân vì ở nơi thật thế tham rủ mà rồi bì rồi chân nam đi tới bì phục luộc dân planet dân vì ở trong hè ở xa thiệt đại phương sáng chân tới vì miên là kì sân ý buộc kì sân ý hoàng ngay ní cứ vì infinite dễ dàng na cái đổi lan ní cứ dân vô mà đó ti tăng ấy tí bằng phần nhưng mà chọc mì sân ấy hay nhưng vậy mình tăng lên mà mì sân ấy cứ hiện tồn tại ở trên kế vậy mà ôi finally the robbery nhưng cặp sạch lụa cái này dương mà để sao vậy giờ tâm bất bà lụa ở mì ở ban sai sẽ mơ chết cả lạc liên tại nhóm số chất cặp sạch tử chẳng ở con mình tên sắp đạp ca tam đàn tên sản án bỏ lòng nha chương trình mình tập bất ní hãy dừng chút nha nếu video cực rồi tiệt bye bye.